Go, turn. Reverse. Reverse. No, yung ano, cambio. Yes. Pull. Yung reverse. Oh, forward. Yun. Ah! Wow! Oh, may hams pa. Kaya. May hams pa nga. Oh, ikaw, ganun. Turn. Ah. Right. Right turn. Oh, reverse. Okay. Go. Sige, yeah. Reverse. Yan. Ito. Oh, wala nang reverse. Ba, wala nang reverse. Sira transmission. Ha? Hindi. Ayan na, forward. Ba't ayaw niya? Okay. Okay. Wow! Naman. Ikaw doon sa dulo ha. Sige pa, go. Huwag mo ibaba yung paa mo. Ang brake, ito rin, brake. Okay. Dito. Okay lang. Okay. Sige. Skip eh. Tayo sa labas bukas. Teka lang. Wait.